And so to our champion. I vratimo se našem šampionu. Novak has achieved so much. He's the first Novak je Serbian to win a prvi Grand Srbin Slam koji je singles osvojio title. Grand Slam u singlu. Zbog njega je Srbija sada na vrhu sveta. Today, by winning, Novak is Danas, now the youngest ovom pobedom, male Novak je to win the najmlađi Australian muškarac Open koji je here osvojio Australian at Open Melbourne Park. u Melbourne The Parku. previous youngest was Jim Courier. Prethodni najmlađi je bio Novak Jim Courier, Djokovic, Novak ladies and gentlemen, Đoković. our champion. Pre njih, još na Kujong Parku, bili su to Mats Wilander i Stefan Edberg, mlađi od Novaka. Hello everybody. Zdravo svima. First before I thank Pre everybody svega, in this pre nego što world, se I svima would like to zahvalim na ovom thank svetu, hoću da se everybody in zahvalim my box svima who u supported me mojoj all loži the koji way su through, me not just these 2 bodrili, weeks, all ne the way samo in ove my 2 life. nedelje, Thank you nego very much. I tokom love celog you. života. Hvala, volim vas. Second, of course, Zatim, Joe. Joe. Unbelievable tournament and Fantastičan turnir. you should be proud of yourself. Trebalo bi da Fantastic budeš ponosan na results, sebe, and fantastičan if he won rezultat. tonight, Da je it pobedio would be večeras, absolutely deserved. So, to bi bilo well done, zasluženo. Lucy. Svaka čast. And I know the crowd wanted him to win more. Znam da je publika više želela on da pobedi. That's okay. No. U redu je, u redu je. It's all right. It's all right. I still love you guys. Don't worry. I dalje vas volim, ne brinite. It's and of course, as Joe said, Naravno, again, kao I'm što gonna je repeat, Joe thank rekao, you for hoću all the da major ponovim, sponsors, Kia hvala svim Motors, sponzorima. Garnier and G Money for making this tournament possible, and every single man and woman who I svima koji participated su in učestvovali organization of u this organizaciji tournament, na bilo and, koji način. I'm very happy that I won Jako my sam first srećan što Grand sam Slam osvojio here, svoj so prvi Grand Slam hopefully ovde. we'll see you Nadam here se in da this ćemo se stage more often vidjeti in the future. češće u Thank you budućnosti very much. ovde. Hvala vam najlepše. Great speech, Novak. Sjajan govor, Novak. So, for the final time Dakle, tonight, but not in konačno the future, večeras, one poslednji put, ali last ne round of i u applause budućnosti, for Novak poslednji and Joe aplauz Wilfred. za Novaka i Joe Wilfrida. Siguran sam da aplaudiraju One a champion and one a champion in waiting. svuda u Srbiji Thank sada you, da se ladies and puca, gentlemen. da se slavi, Srbija slavi kao što smo nekada slavili košarkaše, odbojkaše, vaterpoliste, fudbalere ne. Sorry, just a last thing I want to say. Samo još jedna stvar na kraju. I will be fast, I promise. Biću brzo, obećavam. I just want to thank all the Serbian Želim da fans se who've been zahvalim coming svim here. srpskim navijačama koji su došli ovde. And I'm so proud, Tako sam ponosan. of course, of myself in the first place, but then to be the first Serbian Pre svega što who won sam the postao Grand Slam prvi title. Srbin I koji je think osvojio it's a Grand Slam crazy turnir. house back in Serbia, Mora da je back in ludica my u country. Srbiji. I love you guys. Volim If vas you're ljudi, watching. ako gledate, a gledaju, naravno da gledaju. Prošle godine je najgledaniji sport